Mienh muoz aac, naaiv fu'jueiv dongh lunx deix wuov baan aac mbuo, haaix dauh eix duqv beu ngorc beu nor mangc yie beu oc. Yie njaaux mbuo naaiv hnangv nor naaiv. Jiez gorn hnangv nor, zorqv mbuo mba'biei hnangv nor, nor waan faaux daaih hnangv nor, zorqv jiez gorn hnangv nor oc. Oix longc nzueic mv baac daaih hnangv nor, naaiv mbuo nqaeqv hlo diqv dien naaiv gauh nzueic. Nor, dorn nyaam mbuo wuov, dorn waac nyaam mbuo oc naaiv, mbuo la'guaih hoqc beu ngorc beu. Yie njaaux mbuo beu hnangv nor oc. Naaiv deix naaiv gaux mv gaux daaih nor lorqc, lorngx jienv naaiv gu'nguaaz duqv. Aengx beu diuh. Aengx beu diuh naaiv hnangv nor naaiv. Hnangv nor. Hnangv nor oc, naaiv daaih hnangv nor hnangv lorqc. Hnangv nor mv baac mbuo zuqc zorc jienv mingh hnangv nor. Zoux daaih ninh cingx daaih junh. Ngorc beu. Yaac naaiv gu'nguaaz baengh hnangv nor gomv gomv jienv deix mingh. Nor oc. Ziex naaiv mbuo haih hoqc nor hoqc daaih beu naaiv ga'yaauc oc naaiv. Nor, naaiv second wuov aac, wuov diuh aqv. Naaiv mbuo zuqc nqaeqv, zuqc nqaeqv horpc mingh. Lorz daaih horpc nyei nqaeqv duqv daaih. Naaiv beu daaih ninh, beu dauh horpc nyei naaiv, hnangv nor naaiv. Maaih hnangv nor lorngx jienv duqv, hnangv nor lorngx jienv liuz ninh zoux daaih fih ndongc nyei. Gengh mv haih fapv yaac hnangv nor lorngx jienv. Douc waanh, okay. Douc waanh naaiv mv baac mbuo gorngv hnangv naaiv hnangv horpc nor mbuo nzipv. Nor naaiv. Nyei naaiv yie zuqc nzipv i nzipv naaiv, yietc, daaih naaiv yietc nzipv oc. I nzipv se gorngv mbuo beu, mbuo nyei ngorc beu mangc gaax nqaeqv duqv horpc nor, mv zuqc nzipv yaac zeiz duqv nyei. Maaih deix naaic mbuo hnangv nor an, maaih deix hnangv jangx nor paanv yaac duqv nyei. Fai mbuo mbuoqc ngorc beu horpc maiv. Nor oc naaiv. Douc waanh aqv, norm naaiv norm diuh aqv, dongh wuov ngorc beu nzueic wuov diuh aqv. Okay. Nor, mbuo nor zorc jienv naaiv ngorc beu jorng mingh, okay. Bye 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 ninh yuonh nyei. Mv diuh naaiv, naaiv kuaaiv nor mbuo, yie taux naaiv naaiv mbuo hnangv nor, hnangv nor gem daaih hnangv nor gomv gu'nguaaic, okay. Waan daaih gomv jienv naaiv gu'nguaaic naaiv. Nor gomv jienv naaiv gu'nguaaic yuonh nyei. Naaiv mbuo aengx zorc naaiv. Naaiv zorc naaiv daaih hnangv nor. Hnangv nor oc. Nzipv nzipv daaih hnangv nor naaiv. Nor. Naaiv nzuonx ninh zoux mba'joih nzueic, ninh nzuonx zoux nzueic hnangv nor oc. Nor naaiv norm naaiv mbuo zuqc zoux nzueic naaiv, zoux naaiv waan jienv naaiv longc qaqv nyei. Naaiv, naaiv ninh gorngv beiv dangh mv gaux lungh nor. Mv gaux nor mbuo za'gengh caeqv. Za'gengh caeqv daaih an nzuonx deix ndau. Nor tuix diqv dien daaih, daaih hnangv nor mingh lorqc naaiv, daaih hnangv nor oc. Hnangv nor oc. Hnangv nor. Beu, beu daaih hnangv nor. Nqaeqv jienv. Nor, nor, beu jienv naaiv dongh wuov zoux nzueic kang. Aav, maengx naaiv mv baac mbuo haih bungx buoz zorc. Nor zorc daaih hnangv nor naaiv nzunc naaiv ninh horpc nyei lorqc naaiv. Yie njaaux mienh buangv beu. Nor oc, naaiv nor naaiv ninh zorc nzueic naaiv nor naaiv. Ndorm yuonh naaiv, baaix baaix yuonh. Ni naaiv nor naaiv. Ni nor beu daaih nzueic naaiv. Mienh muoz aac, fu'jueiv lui nuqv baan aac, mbuo beu beu nor oc. Zuotc mv dauh maah. Dauh naaiv nor beu beu la'guaih beu duqv jiex lorqc, la'guaih longx. Mv baac yie funx dauh beu dauh caeqv nzunc mi'aqv, a'jang. Caeqv nzunc hnangv. Norm dorngx yuonh aqv, norm baeqv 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 ninh yuonh mingh. Ok. Naaiv nqa'haav maengx yaac naaiv mbuo ganh hnangv naaiv, zorqv gingx hnangv naaiv zorc naaiv. Mv baac yaac naaiv nqa'haav maengx mv baac buatc. Ok, mbuo naaiv oc, mv naaiv nziangx ziangx aqv, mbuo naaiv. Yie mbuo naaiv.